Мен өзімнің бір арман мақсаттарыма жеткен сияқтым ша. Енді ешкім бір-бірінен ақша жинамайды, ешкім бір-бірін ұрмайды. Қонсықты олсын. Короче, терпила. Не ол, жылайын деп атсың ба? Сұқ! Бала кезімізден бірі өскен бауырымыз, өзіміздің дұшпанымыз болып отыр. Бізге балдан стрелка қалып келіп жатыр. Осы ісінен кейін бізді ойлайды деп ойламаймын оны. Сендер неге кәріспен қырылып жүрсіңдер? Уәде берем, кәріске ешкім тиіспейді. Сен крысасың. Не үшін бізбен ақылдаспайсың? Мына жерде тұрғандардың бәрі сен үшін никто ма не сонда? А?